La llamada del Mezquital. El Mezquital era un pueblo olvidado en el estado de Hidalgo. Rodeado de cerros pelones y magueyes secos, parecía resistirse al paso del tiempo. Solo unos cuantos ancianos y familias aferradas al campo lo habitaban aún, más por costumbre que por esperanza. Marcos, un joven reportero de la Ciudad de México, llegó al Mezquital a mediados de octubre. Buscaba historias para su canal de YouTube, especializado en leyendas mexicanas. Había oído rumores de una bruja del pozo. Una historia que, según los lugareños, era mejor no contar. El primer día no obtuvo mucho. La gente lo esquivaba. Solo una niña llamada Ángela, de unos 8 años, se acercó con una advertencia. No te acerques al pozo viejo. A veces llama por las noches, y quien contesta ya no vuelve. Marcos sonrió. Perfecto, pensó. Era justo lo que necesitaba. Una leyenda con un gancho inquietante. La segunda noche, con su cámara y linterna, siguió las indicaciones hasta llegar al borde del pueblo. Allí estaba el pozo, de piedra volcánica, cubierto de musgo y con una tapa de madera negra carcomida por el tiempo. Todo estaba en silencio, salvo por el viento que hacía crujir las ramas secas del mezquite. Encendió su cámara y empezó a grabar. Dicen que este pozo fue sellado hace más de 100 años, después de que una mujer llamada Petronila fuera arrojada viva por brujería. Murieron cosechas, animales, niños. Los ancianos del pueblo afirman que su espíritu todavía habita el fondo. Apenas terminó de hablar, un leve susurro surgió del interior del pozo, tan débil como el zumbido de un mosquito. ¿Hola?, preguntó Marcos bajando la cámara. Y entonces lo oyó claramente. Marcos. Retrocedió. Pensó que alguien le estaba jugando una broma, pero no había nadie. Solo sombras, polvo y el eco apagado de su propio nombre. Regresó al cuarto que rentaba, nervioso, pero emocionado. Revisó la grabación. La voz estaba ahí, baja, lúgubre, casi como si viniera desde otro plano. Decidió publicarla al día siguiente. Esa noche soñó con el pozo. En el sueño, el pueblo estaba cubierto de niebla, y él se acercaba al brocal. Una figura femenina de cabello largo y piel reseca emergía del fondo, llamándolo con un murmullo viscoso. Despertó empapado en sudor y con un sabor metálico en la boca. El reloj marcaba las 3:33 de la mañana. Exactamente. A la mañana siguiente, su video se volvió viral. Cientos de comentarios le pedían más. Regresa al pozo. Graba de noche. Haz una sesión espiritista. Lo estaban empujando hacia algo que no comprendía. Volvió al lugar al atardecer. Esta vez llevó una ouija. No creía en esas cosas, pero sabía que vendían. Instaló todo junto al pozo. Grabó mientras el sol caía tras los cerros. ¿Petronila? ¿Estás aquí? Silencio. ¿Fuiste tú quien habló anoche? La tablilla se movió. Marcos se rió. Muy gracioso. ¿Quién está ahí? La flecha deletreó. SOLA. El viento cambió. Una ráfaga helada sopló desde el pozo, y la tapa de madera se abrió por sí sola, lenta y rechinando como si algo la empujara desde el fondo. Del interior emergió un olor a tierra podrida, a humedad rancia, y luego una mano, gris, larga, con uñas como garras. Marcos gritó, pero no podía moverse. Era como si el aire se hubiera vuelto plomo. La figura emergió lentamente, mostrando un rostro de ojos hundidos y sonrisa rota. «Has contestado», susurró la bruja. «Ahora tú me perteneces». Todo se volvió oscuro. El video se subió solo. Al menos, eso dijeron los comentarios. Era como si alguien, o algo, hubiera terminado la edición, añadido filtros extraños, susurros distorsionados, incluso tomas que Marcos nunca grabó. El canal de Marcos siguió subiendo contenido, aunque nadie volvió a verlo en persona.
Un último video apareció 2 semanas después. Mostraba una toma estática del pozo al amanecer y una voz apagada que repetía: "Sáquenme, sáquenme". Algunos youtubers intentaron visitar el mezquital, pero al llegar encontraron el pueblo vacío. Casas abiertas, comida servida en la mesa, pero ni una sola alma. Solo un pozo, en el centro del pueblo, con una tapa de madera negra. A veces, si pones atención, puedes escuchar a alguien gritar desde dentro. Y si respondes, no solo te escucha Petronila. Otros también esperan en la oscuridad. Esperan que los llames por su nombre. Esperan que abras la tapa. Cada noche que pasa, sus voces se hacen más claras, más insistentes. Y algún día, tal vez ya no necesiten que los llames. Tal vez vendrán por ti. La leyenda dice que Petronila no murió sola, que el pueblo, en su ignorancia, lanzó también al pozo a un grupo de mujeres que la defendieron. Ahora, sus almas se alimentan del miedo, del sonido de los vivos, y cuanto más se comparte su historia, más fuerte se vuelve su eco. Dicen que una nueva voz se ha sumado al pozo, una voz joven, masculina, que repite una y otra vez: no lo hagan, no lo cuenten, pero ya es tarde. Si has escuchado esto, si has llegado hasta aquí, puede que ya la hayas escuchado también.